Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa hia sikẹ ru, wa tota o. Na ugamwẹ ọghe Ẹdo, ugamwẹ Osa, ẹghẹ ugamwẹ Osa ẹre ọ na khin o. Wa hia lare, wa hia lare o. Ẹhẹn, wa be emwi ukpo o, Isẹlogbe o. Wa hia lare o, Ẹdo hia lare o. Wa ma ga ne baba ya rhota, wa ma ga ne iye ya rhota. Emwa ni ghi rre, ekhẹn ni rre, wa bọ khian o. Ọtẹn ima ghẹ Rita Adanbulẹle, ọ bọ khian o. Ọ kpẹre ne u sẹ emwa sin. Ọ bọ khian ovbi Osanobua. Ẹhẹn, ọtẹn ima ghẹ Kingsley Ọviasogie, ovbi erha mwẹ ko yọ, ọ bọ khian o. Osa guẹrọ o, afiangbe Osa wuẹ o. Ọtẹn ima ghẹ Amiẹnọho Osas ko yọ, ọ bọ khian o. Ke uwẹ ka mwẹ, wa bọ khian o, afiangbe wa gha miẹn o. A i rre evbare, Ọrhobosa Obaseki, ovbi ogie, ọ bọ khian o. Ko yọ, ko yọ, ko yọ, ko yọ. Ọ bọ khian o. Ẹhẹn, Isẹlogbe o, Rita. Erriọ vbe nọ ne brother ko yọ. Wa hia Isẹlogbe. Ẹhẹn. Ẹghẹ emwi ukpo dekherhe ọghe Jesu Kristi, ọ bu otọ o. Ọ bu otọ, ima na fi ẹe werriẹ ighẹ emwi ne ima ya gue, ne ọ rhie iyeke ima mwa na, ma miẹn ọ fi werriẹ. Ẹhẹn, owa esọsi ẹre ka nọ, owa ugamwẹ. Ima na fi ẹe werriẹ ne iran ya khian ọghe obiẹmwẹ ọghe Jesu Kristi. Zẹ vbene ebe ne ọ huanrẹn tae, ọ na vbe khọe ne ọ vbe ra ye vbe Christmas ma gele ye. Ẹhẹn, ukpo vbe gba o, uyọ Osanobua. Na te na rre na ghẹ na. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ẹ a ye na o, ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ẹ a ye na. Ẹhẹn, a gha vbe te ọ gha rre ọghe ọmwa, vbe te ọghe ugamwẹ ọghe Osanobua, Osa yan ẹdẹ, Osa yan ẹdẹ, Osa yan ẹdẹ. Ẹhẹn. Ugamwẹ ọghe ẹdẹ na ma mwẹ iruẹmwi, iruẹmwi, ima fian mwa o, iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Hebrews, uwẹn owọ, uviẹn 5. Ebe ne Apostle Paul gbẹn gie Hebrews, avbe iran ne Ju, uhunmwu owọ, uviẹn 5. Our text of today is taken from Hebrews, Hebrews chapter 11, verse 6. If you have your Bible, turn to Hebrews 11:6. Even if you don't have your Bible, you can listen to the word of God. Okay? I want to read in English. But without faith, it is impossible to please God. For he that cometh unto God must believe that he is, and he is a rewarder of them that diligently seek him. The word of the Lord, and thanks be unto God. Ebe Hebrews wẹn owọ uviẹn 5, ne ebe na wan kha re ọna khin. Vbene a na mwẹ imuẹtin yan a yayi ọghe Osa, a i sẹtin ga Osa hiehie. Rhunmwuda vbo, ọmwaikọmwa ne ọ bu Osa dee, ọ khẹke ne ọ yayi wẹẹ, Nọyaẹnmwa Osanobua ọre ọmwa hia fẹfẹfẹ, ọ vbe rhie ne ọ rrọọ ne ọmwaikọmwa ne ọ gualọ irẹn. He! He! Ọmwaikọmwa ne ọ bu Osa rre, wẹ ne ọ ye rre wẹẹ, Osanobua ọghe ọmwa hia, ọ vbe rhie ne ọ rrọọ ne ọmwaikọmwa ne ọ gualọ irẹn dee. Ọmwaikọmwa ne ọ gualọ irẹn dee, Osanobua gha rhie nẹ, ọghe ẹdagbọn, ọghe agbọn ne ẹmwẹ ọfo, ehe ọghe ẹfe, ehe ọghe egberranmwẹ, ehe ọghe utọmwẹ, ehe ọghe iyobọ, ehe ọghe afiangbe, ehe ọghe alagho odaro, ehe ọghe atọnmu, ehe ọghe ẹmwata, ehe ọghe utọmwẹ. Osanobua gha rhie ne ọ rrọọ ne ọmwaikọmwa ne ọ gualọ irẹn rre, wẹ gualọ Osa rre ra? I wa esu ọghe ẹdẹ nẹ, I wa esu ọghe ẹdẹ nẹ, a i mwẹ yayi, a i sẹtin ga Osa. A i mwẹ yayi, a i sẹtin ga Osa. Yayi ọre imu ẹtin yan. A i mwẹ imu ẹtin yan, a i sẹtin ga Osa. I yayi okpeni nọkhua nọ, I yayi emwi nọkhua nọ, I yayi emwi ne a sẹtin mu fua nọ, I yayi emwi ne a sẹtin bigho khiẹ nọ, I yayi ọre imu ẹtin yan, a i mwẹ imu ẹtin yan Osa, a i sẹtin ga Osa. Rhunmwuda vbo? Osanobua ẹre na dẹghe, Osanobua ẹre na gu suan, Osanobua ẹre na gu tile, Osanobua ẹre na gu muanmwẹ, Osanobua ọghe ẹgiẹ gha ro mwẹ sẹ, Osanobua ẹre ọghe ọdẹghe mwẹ, ne ọ ma dẹghe mwẹ, ẹo, ẹo, ẹo. Osanobua ọghe ne ọ ma dẹghe mwẹ. Osanobua ọghe ghe mwẹ rre emwa ghan, ghe mwẹ, dẹghe mwẹ ra, ghe mwẹ rre emwa, ẹo. Rhunmwuda Osanobua dẹghe wẹ. Eke ne u rhirhi gha ye vbe uhunmwu otagbọn, vbe owa ruẹ, vbe ẹvbo ruẹ, vbe odugbo, vbe odogo, vbe ughugha ne u lẹ yi, Osanobua dẹghe wẹ. Vbe emwi hia fẹfẹfẹ ọ gha gbọn na. Osanobua rẹn ma hia fẹfẹfẹ, ọ rẹn inu ikpeto ne ọ rre ima vbe uhunmwu, ọ rẹn inu owẹ ne ima zẹ vbe ẹdẹ a gbe, ọ rẹn inu amẹ ne ima wọn, ukpo amẹ ne ima wọn, ọ rẹn inu ogiẹ ne ọ la ima khọ ladian, ọ rẹn inu erhunmwu ne ima na rẹn, inu obọ ne ima ra re, ọ rẹn inu iwan ne ima so ghẹ re, ọ rẹn vbene ọ rhie ima dia hẹ, ọ rẹn vbene ọ khin ima ye hẹ, ọ rẹn vbene ẹmwẹ ne unu ima ye hẹ, ọ rẹn ẹmwata ne ọ rre ima unu. Osanobua ẹre na dẹghe, ẹre na dẹghe, na ya ro dẹghe. Orhiọn a ya rẹn ọnrẹn. Uwu orhiọn, ẹ i ya ye Osa ye. Uwu orhiọn, ẹ i ya ye Osa ye. Orhiọn ekhọe a ya rẹn, avbe ni wan nẹ dẹ, ẹ i ya tama ima dẹgbe wẹ, ọ wẹ ekhọe ya ga Osanobua, orhiọn ya ga Osanobua. Ẹmwata nọ, ekhọe ya ga Osanobua, orhiọn ya ga Osanobua, rhunmwuda Osanobua ẹ i ye vbe ẹbọ na ga. Osanobua ẹ i ye vbe ima tuan na dẹghe. Osanobua ẹ i ye vbe ovbi odo na dun ima. Osanobua ẹ i ye vbe ekpabanku, ẹ i ye vbe imoto na hin, ẹ i ye vbe okaro na la, ẹ i ye vbe eka na rri evbare, ẹ i ye vbe erhan vbe irri. Osanobua sẹ ọnii, ọkpọlọ sẹ ọnii. U gha guae, u gha guae. Erriọ nọ. Orhiọn a ya gbe Osanobua guan, orhiọn a ya dẹghe Osanobua, orhiọn a ya rẹn Osanobua, orhiọn a ya gbe Osanobua. Ọkhọn ne u ba sẹ lagbada, sẹ lagbada ghe erhan ghe rre, u wa te ne u ye, ẹ ọnii ẹ i wa die Osanobua ye. Ọkhọn ne u ba gbẹnnegbe, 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 u gha gbẹnnegbe, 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 ne ọ kan Osanobua, ẹ i vba ni Osa ye, orhiọn ẹre ọ ye. Ọkhọn ne ọ ba egbe gẹgẹ gugu, ne ọ ba silo ẹrhurhu ẹre, ne ọ ba silo ibata ye owẹ, ne ọ ba viọ oka ye obọ, ne ọ ba viọ emiẹn egbe, ne ọ gba egbe, ọkhọn gẹgẹ gugu, ọkhọn gẹgẹ gugu, ọkhọn gẹgẹ gugu, wa ya gu Osa. Ẹ i vba ni Osa ye, orhiọn Osanobua ye. Vbene ọ nẹ mwẹ rẹn yayi, a i sẹtin gu Osa, ya tama mwẹ emwi na yọ ni kha banbanna, banbanna, banbanna. Ẹ orhiọn ya gu Osanobua ọkpa ra ta. Ọmwa ne mwẹ yayi, ẹ i sẹtin gu Osa. Emwa ne ye esọsi iran mwẹ yayi. Ẹhẹn. Emwa ne tie Bible iran mwẹ yayi. Erriọ nọ. Iran mwẹ yayi, iran mwẹ. Emwa ne ye uga mwẹ, iran mwẹ yayi, ọmwa ne mwẹ yayi, ẹ sẹtin go far. Emwi ne a ya ni kha iran na ma rre, iran sẹtin go far. Yi, wẹ na ye vberriọ, erriọ wa nọ. Rhunmwuda vbo, e governor, e president, mayor, ọ gha rhie asẹ ne ọmwa wẹ na do ya vba rẹn vbe ọgbẹlẹzẹ, ogie eva gie eva na. Ima ya fẹ arhulẹ khian na ba ku dẹghẹ hiehie, ne ọ ma mẹ gu ọmwa guan. Ọ gha dẹghẹ wẹ, ye o, ye mayor yọ ye, ne iye na governor wẹ o, a i kpe obọ khua, khua, khua. Iran fi obọ da ma, ma hia fi obọ vbe eva. Osanobua ye vberriọ. A wẹ na die esọsi na do gu Osa, a wẹ na die ọgbẹlẹzẹ na do gu Osa, a wẹ na die ore ne ọ khua na do wa Osa. Inu ẹvbo ya rre, ibozẹghẹ, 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 ọ dee. Vbọzẹ ne iran ni kẹ ba na rre, iran mwẹ yayi, iran mwẹ yayi, iran mwẹ yayi, iran mwẹ mu ẹtin yan, iran mwẹ mu ẹtin yan, iran mwẹ mu ẹtin yan. Iran ma vbe yayi wa sẹ evba dia gele dẹghe Osa. Rhunmwuda ọnii, ẹ iran ma na rre. Emwa ne ọ ma rre dẹghe Osa, iran mwẹ yayi. A i mwẹ yayi, a sẹtin gu Osa. Ọ wa mẹ arhọ ya khuẹ, a mẹ ne ọ arhọ ya khuẹ. So, u ma na mwẹ yayi ne u ya yayi, a mẹ ne a gele rhọ ya khuẹ. U ẹtin mu itin yan ne Osa tae. I mu ẹtin yan ni ọ wa okaro. Iyayi ni ọ wa okaro. Ọ siẹ ne ima ne bu na sẹtin gu Osa, iran mwẹ yayi. Ọ wẹ iran gualọ iwinna, gualọ iwinna. A wẹ ne a dee na do nene ugho Osa, a dee na do ma wẹ ugho Osa, ne ọ mẹ ke na rhie iwinna ne ọmwa. Wẹ o, ẹ o, iran rhie eke ne a na fia. Eke ne a na vba ọbo ne ọ ukhunmwu ni rẹn. Rhunmwuda irẹn wa dẹghe ọbo ni, irẹn vbene iran fia ni hẹ, irẹn vbene iran ukhunmwu ni hẹ, irẹn dẹghe ni, ọnii irẹn yayi. Ọghe Osanobua ne irẹn ma dẹghe, irẹn sẹtin yọ ni yi. Ọmwa ne ẹ mwẹ yayi, ẹ sẹtin gu Osa. Eyan hia fẹfẹfẹ, ne ọ kan hia fẹfẹfẹ, ọ rre Bible. Ọ rre Bible. Eyan hia fẹfẹfẹ. Eyan gha gbọn na hia fẹfẹfẹ, u ma ma gbọn na hia fẹfẹfẹ, I gha rre emwa na. Osanobua ta ẹre ye otọ nẹ. Na ghi tama ma ẹre nọ, a vbe tama ọmwa o, uzọla uzọla. Ẹdẹkẹn ẹdẹkẹn, a vbe tama ọmwa, a vbe tie ẹre Bible na. Ọre ne ọ kan owa ne a gha bọ nọ, ọre ne ọ kan ẹki ne a gha do nọ, ọre ne ọ kan inu emwa ne a gha biẹ nọ, ọre ne ọ kan university ne a gha yo nọ, ọre ne ọ kan oko ne ọ rre ẹvbo nọ, ọre ne ọ kan olighi ne ọ rre agbọn nọ, ọre ne ọ kan ebi iwinna ebiebi nọ, ehia rre ebe ne ọ huanrẹn na. A wẹ na tie ẹre na lele emwi ne Osa khare vbene a ya dia khẹ rẹn hẹ, ma rẹn vbe yayi, emwa ni bun mwẹ yayi. A wẹ na tie ẹre vbene a lele vbene Osa khare ne a ya miẹn iwinna hẹ, emwa ni bun mudia, iran mwẹ yayi. A wẹ na tie ẹre ne a ghe vbene Osa khare a ya ma hẹ, a ya biẹ hẹ, a ya muan hẹ, iran mudia, iran mwẹ yayi. A wẹ na tie ẹre ne a ghe vbene Osa ya khọn oko na hẹ, e ya do wẹ rrie, do wẹ rrie, ne a miẹn wẹ ọ fuẹn egbe rre, iran mudia, iran mwẹ yayi. A i mwẹ yayi ọlọghe agbọn, a i mwẹ yayi ọlọ ivbi agbọn. Osanobua ẹre na ya ru dẹghe, ọmwa ne ọ bu ẹre dee ọ yayi wẹ irẹn khian mudia khọe, rhunmwuda ọ tae vberriọ, ọ tae vbe Bible, ọ tae vbe unu avbe ohẹn, ọ tae vbe unu avbe akhasẹ. Emwi ne Osanobua tae te ọ muẹn sẹ. Wa rẹn u sẹtin dia khọ Osa, u mwẹ yayi na dia khọ Osa. Ẹ vbe dẹdẹ were, ẹ vbe gbegbe ọmwa yo. Emwa ne ọ dia khọ Osa, ọ dia khọ Osa. Emwa ne ọ dia khọ Osa ni, emwa ne ọ ye Bible na yi. Emwa ne ọ ye Bible na yi, ọ sẹtin dia khọ Osa. Eni ọ mwẹ yayi ọghe Osa. Uwẹ na rrie esọsi gha khian, a ma ye esọsi gha gu Osanobua, orhiọn gha gu Osanobua. Ẹmwata, orhiọn nọ. Ọmwa ne ọ rrie esọsi ni, rẹn mwẹ yayi wẹ Osanobua rre emwa ne ọ gu irẹn guan. Ọ na rrie esọsi. Wẹ mwẹ yayi ni, wẹ ne mwẹ yayi ni, u sẹtin gu Osa. U sẹtin gu Osa. De agbọn wẹ ne uwa dee, uwa yo. De obọ wẹ ne uwa dee, uwa yo. De ohan wẹ ne uwa dee, uwa yo. Sokpan wẹ ne uwa dee ne u do gu Osa. Osanobua rre evba wẹ ma dẹghe ẹre, u yo, ọnii u mwẹ yayi, ọmwa ne mwẹ yayi, emwi ne Osanobua kha, ẹ sunu gha, ẹ sọ obọ. Ebe ne uwa tae, gọe, Hebrews 11 oghian. Without faith, it's impossible to please God. It's impossible to please God. Because they that come to God must believe that he is, and is a rewarder of them that diligently seek him. Those who cannot come to God believing, having faith that it will be done, they cannot worship God, they cannot follow God. People don't go to church because they don't have faith in God. They will tell you, "Yeah, God is in their mind, God is in their belle." There is no God in your belle. You don't have faith. If you have faith, you will go to church. You will congregate with God's people. You will not avoid the assembly of God's people. How can you know God if you don't go to listen to Him? How can you even know, follow God if you don't read the Bible? You don't have faith. You know the Bible is there. You know all promises are in the Bible. You know God has said He will come and He will come. But you don't have faith to wait. That is why you cannot go to church. That is why you cannot believe the Bible. You don't have faith. If you don't have faith, you cannot worship God. God is not a man that you can handle. God is not government that you can talk to. God is not a politician that you can praise and hold his hand. And no, God is invisible. But remember this, He will be a rewarder of them that diligently seek Him. I know that God never fails. That's by faith. And I know that God never fails. He abides with me, is with me within. Oh, God never fails. And knowing this, he never ceased to pray, for Christ will be there morning, noon, day and night. He'll be there, He'll be there. There's no need to worry, for God never fails. Ima ya ye wo Osanobua ẹdẹ. Ọ ne ma lele Osa, ọ ma vbe ya ye wo Osanobua ẹdẹ, ọ ma na lele. Mẹ gho Saido, irẹn gho Saide, ọ mudia khẹ mwẹ, ọ mudia khẹ mwẹ, e o, Saido, mẹ ọnọna, ẹi mẹ na na erhunmwu, Jesu gha rre vbe ota vbe owiẹ vbe asọn, ọ gha rre, ọ gha rre, ghẹ zẹdẹ gie ohan mu wẹ, o, Osaide. Ẹgia ne erhunmwu. Dọyaẹnmwa Osanobua, uwẹ ẹse o, agbọn na ne u ye mu ne ima, u na tie ima ladian ebiebi do la ọkpa ruẹ, uwẹ ẹse Osanobua erha mwa. Wẹ vbe rhie akpa ruẹ vbe ne ima ne ima yọ, ne ọ vbe ne ima ya ruẹ yi ke agbọn na kevbe agbọn nọkpa. Ma gele ya ruẹ yi Osanobua erha mwa, ma rẹn u dee, u yọ wẹ. Te u gha fiangbe emwa, te u gha fiangbe emwi na wan. Ẹmwẹ ruẹn na na tama Ẹdo, esu na na wa ma Ẹdo, lahọ wo wo gie miẹn eke ne ọ dia vbe orhiọn ọghe Ẹdo. Ẹdo hia fẹfẹfẹ, kene wan ke ehọnmwẹ rre ke ibiẹka. Lahọ wo wo, ẹ gie wa esu na kua, ẹ gie ẹmwẹ ruẹn de fila. Oghodua ne ogie, a ta ma ne Ẹdo nẹ, a họn ẹn. Iran ne u gie mu imọmọ gban vbe ẹdagbọn ima. La rhie ẹvbo ne ọ bu ladian uwu ebiebi o, ne u rhie iran la ukpa wẹ. Deghẹ uwẹ ọmwa ọkpa rrọọ ne ọ dẹghodẹ. Deghẹ uwẹ ọmwa ọkpa rrọọ ne ọ miẹn fan. Oghodua ne ogie lahọ, ẹ gie ẹvbo mwa miẹn ifuan o, lahọ ne u rhie imiẹnfan ne ima. Tohan mwa fo, Osanobua ne ogie. Rhunmwuda ima ni wẹ, ẹ a gbe Jesu Kristi ba. Esagiẹn Jesu Kristi na da ru igbogbe, ẹ gie a da ẹre kua o. A rhie iyobọ nu. Afiangbe ma. Afiangbe orhiọn wa okaro, afiangbe iyayi okaro, afiangbe imu ẹtin yan okaro, lahọ gie ẹse ima obọ. Ekherhe ne ima mwẹ, lahọ fiangbe ne ima. Ya rhurhu ima ẹdagbọn hia, ẹdagbọn hia fẹfẹfẹ. U yọ wẹ ekpẹn wẹ na vbe ta ẹre na, ne a vbe ta zẹ ne ọ de obọ vbọ ye, de hia mwẹ uhunmwu ne ima. Lahọ ẹ gie ima winna kua vbe uyẹn egbe na, ọ wu ota agbọn hia. Ivbi Ẹdo hia fẹ hin na ta na, China iran yo, London iran yo, South Africa iran yo, America iran yo, Nigeria iran yo, ẹvbo kẹvbo ne iran rhie gha ye. Iran danmwẹ ẹmwẹ ruẹn gie la iran khian Osanobua ne Oghodua. Ikpẹn ruẹn na, u ma na vbe sẹ ẹdẹ nẹ, lahọ ẹdẹ ne ọ re de hia fo ọ rre obọ ruẹ. Wẹ ọ yan ẹdẹ, wẹ ọ yan amẹ, wẹ ọ yan ọvẹn, wẹ ọ yan asọn, wẹ ọ yan avan. Wẹ a gha rho, wẹ a gha kpọnmwẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. U yọ wẹ kpọnmwẹ wẹ, eni Jesu Kristi. Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Eni ra kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Osa ne ọ huanrẹn, isẹ. Wa hia bo khian o, itu wa hia o, itu wa hia o, Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Ẹhẹn, Robosa Obaseki, koyọ, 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 ke ovbi ogie, koyọ, Ẹdo kherhe ọ gia gbe, ẹhẹn, wẹ sẹ, u ma rre na dia, na gualọ aro ruẹ. Kingsley Oviasugie, u rre o, ẹdẹgbegbe nọ, ọ bu ugie. Osa ẹghẹ ne u ya gu Osa, uwa vbe miẹn ne ọ rrọọ o. Koyọ, khama ivbi ẹvbo mwa ya fẹ rhie ima khare o. Ẹhẹn, ọmọ a ke ọ bo khian o, Isẹlogbe o. Ẹhẹn, Isẹlogbe o, Isẹlogbe o. Ẹkidadẹ sẹ gha tọ, ẹhẹn, u gha ma o, Isẹlogbe o. Ẹhẹn, ọdiọn Peter, afiangbe gha miẹn o. Osabuohiẹn Osawe, afiangbe gha miẹn o. Osa gha gu ẹre rrọọ vbe hia fẹ. Ẹhẹn. Ọ viọ ẹmwẹ si Festus, I ma he hẹn ne na kẹdẹrriọ a dee o. Festus ọ viọ ru mwẹ ẹse, ẹhẹn, Osa ru mwẹ ẹse, koyọ, koyọ, koyọ ovbi ogie. Osanobua fiangbe ruẹ o. Ẹhẹn. Rita Asọmọta Enabulele. Eo, iye Osanobua ọdagbọn ruẹ, wo wa ka rre egbe wọ ruẹ, gie egbe wọ ruẹ o. Koyọ. Iran hia lẹ kua ghẹ lẹ sẹ mwẹ ra o. Ẹhẹn, a miẹn ne ọ ho Osa, erriọ vbe nọ, ku wẹ ke ọvbokhan ruẹ wa mudia ke mwẹ o. Ẹhẹn, koyọ, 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 koyọ. Ovbi ẹdẹ ọkpa rrọọ na, ne ọ ye Divine Embrace, ọ na ya rrie ovan. Divine Embrace, ọ ya la Facebook. Yọn te wa ka sẹ emwa ne ukpo ne ikpia. A vbe miẹn ẹdẹ ẹghẹ ne a ya gbẹn emwi. Ẹdo na zẹ na, a wa vbe zẹ na gbẹn, te ọ wa vbe gbẹn. I ma ghi miẹn, ọ ya sẹ ukpo ọkpa nian, a ma ghi miẹn hiehie, ọ ma ghi rre, wa miẹn ọnrẹn ra? Wa gu mwẹ gualọ o. Divine Embrace. Ọvbokhan ne gbọgbọgbọ, ima gbọghọ ne ogiovbi ẹ i wa nọ. Ẹhẹn, ọ ye ne ọ tẹntẹn gie ẹguae. Ẹhẹn, Elamogun ẹre ọ tuẹ. A ma ghi miẹn, ọ ma ghi rre. Erriọ vbe nọ nẹ, Reverend Doctor Osagbaekhọe. Iran ma ghi rre, wa miẹn iran, wa guan ne ẹmwẹ iran o, wa khama iran ghi ne ẹmwẹ iran. Reverend Doctor Osagbaekhọe, wa guan ne ẹmwẹ iran, wa lahọ. Ọ vbe ohẹn eso vbe rrọọ, ma ye ne iran rre. Ọghe ima gbọghọ na, oghian wa nọ, rhunmwuda ẹyẹn wa gu gbẹn do vbene a gbẹn. Uhunmwu, ahunmwu a. Wa gu mwẹ gualọ o, khama rẹn ghe ohan mọ rẹn ọ gbe ima vbe ediọn. Vbene I ya rhie egbe ye emwi na vbe ẹvbo okaro okaro, ẹ i ne khuẹ, ẹhẹn, Wilfred. Wẹ ọmwa na kha na, Wilfred. Ẹdukhrẹ, u gia gbe Wilfred, wẹ ma rẹn okhuo ni kha na. Ọ gbẹn ne emwi ẹghẹ ni, ọ wa vbe yọ, ọ wa vbe gua ye ogiẹ rriọ ọmwa. Ẹmwẹ la gu mwẹ gualọ, Wilfred, wa wu iran hia gba rre vbe ẹvbo okaro okaro ni, ne ikpia. Kevbe Reverend Doctor Osagbaekhọe. Kevbe Reverend ọvbehe, ima i vbe ye eni ẹre rre. Wa khama iran ima khẹ iran o, ne I khare ohẹn mwẹ ne I ta. Ẹhẹn, avbe team ni khẹ wa, ima khama iran ima khẹ iran. Ẹhẹn, mama Boyi Linda, ọ bo khian o, I dẹghe wẹ vbe Facebook. Ọ bo khian, ọ bo khian, ọ bo khian, ọ gha ma owẹ so, ogiẹ nọkhua ni, do a gie emwa na na dẹghe. Ẹhẹn, ne ẹko gha vuọn ima, ima mwẹ ọyẹnmwẹ. Emwi Osanobua ya fiangbe ima ọ bun gbe o, wa hia fẹ ne ọ rre emwa. Emwi Osanobua ya fiangbe ima, eso gu uwa vbọ. Ẹdukhrẹ, eso gu uwẹ vbọ, wa rre na vbe dẹghe ẹre, ọ vbe a fiangbe ne vbe dẹghe ẹre. Erriọ vbe nọ nọ iye ima na, mama Boyi Linda. Ẹhẹn, I ma rẹn eni Ẹdo wẹ o, iye ima nọkhua na, eni Ẹdo wẹ. Ẹhẹn, ogiẹ ni wa so wa mẹ ne ọ gbọ mwa, iye Osanobua, wẹ so, ọ nọ miẹn wẹ vbe ka ghi ma i fe vbe agbọn. Erriọ vbe nọ nẹ, ẹhẹn, Better, MK Favour. U rre evba, ma te dẹghe wẹ. Koyọ, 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 koyọ. Ẹhẹn, Ọrhobosa nẹ, ovbi Obaseki, gie ohẹn ẹgbẹ gbe uwa, ohẹn ọrọ, Osanobua wa ya vbe uwa, ọ i kpọnmwẹ Osanobua. Ẹhẹn, Iyobosa rre evba, ọ vbe a rre evba ghe Samuel, ẹhẹn, ọ vbe rre evba ghe Kienuwa, ovbi ohẹn, ovbi ohẹn, ovbi ohẹn, kevbe iye ima Ojewa nẹ prophetess, uyi Osanobua. Ẹhẹn, ma gualọ uwa o, ọdiọn Peter, wa hia la rre o. Ọ ma vbe khian ya khuẹ nẹ de Friday, a rre ya khuẹ nẹ de Friday, ẹmwẹ ukhu nẹ do tuẹ, a khian vbe suẹn o. Ẹhẹn, ma suẹn nẹ, a i la khian na. wa tie ẹvbo hia rre, wa gie ẹvbo gba. Sẹ hia, sẹ hia, sẹ hia, sẹ hia. Aza ne ima mu emwi ne a ta hia fẹẹrẹ yi, aza ne iran tie YouTube, ne a mu emwi ne a ta hia fẹẹrẹ yi, ebo wẹ Ẹdo ghẹ ẹre, Ẹdo wa hia la rre o, wa do gha ghẹ ẹre, ma miẹn, vbọ YouTube, YouTube, Edo Shepherds Forum, YouTube, wa lahọ wa ya ghẹ ẹre, ma rẹn vbe emwi uwa, wo wo, wa lahọ wo wo, wa ya ghẹ ẹre. Ebo wẹ iran kọ ima yọ rhunmwuda ẹvbo ne ọ ghẹ ẹre bun. Iran wẹ iran gualọ awa, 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 ughẹdẹ ughẹdẹ ọghe 4000, iran ke ka yọ wẹ, ẹhẹn, ẹvbo ghọ na. Inu ma ghi miẹn ọ wẹ 1000 something, ima nọ ya gberra 1000, ne ekpia gha dee. Ẹdo, wa la rre, wa la rre o, ke ediọn kẹghe rre, wa do gha ghẹ o, wa do gha ghẹ. Ebo wẹ ima ghẹ, iran to hoghe, iran mwẹ emwi ne iran ya kae. Na ye ebo ru ya fẹ ẹvbo uwa ya, ikpẹdẹ ọkpa, 1000, ọ ma sẹ ne iran ikpẹdẹ ọkpa ẹkan. Uzọla eva te gba 4000 miẹn ọnii na, uzọla ọkpa ama wẹ. Ne ima re wa na kpe ya ho, ebo wẹ 1500, ọ ye na ma ye miẹn, ọ sẹ mẹ ivẹn. Ọ sẹ mẹ ivẹn. Afiangbe rrọọ ni. Ọ ye vbene akọ na yọ, na ma emwi ne ọ demu. Osanobua ne ọ gie ima vbe emwi ne ima demu vbe ẹvbo ebo, Osanobua lahọ. Ighẹ emwi uwa, wa ya wewe o, youtube.com, Edo Shepherd Forum. Edo Shepherd a ya ka, a ma ye ni kha, na ye ni kha, isu ohuan, ọ ghi vbiẹ Ẹdo. Isu ohuan ma khin, ma na rẹn ohẹn, isu ohuan, ọ su ohuan, ọ ghi Osanobua. Ma su, ivbi Osanobua ma su. A ghi ye obọ ne iran, a i wa su ma iran, a i na erhunmwu ne iran, a i bu iran dee. Ẹ i ma ru emwa na. Ne ọ họn wẹ ne a tama ne ọ ma i họn. Iya, ne okpia gha dee. Ọ khian khuẹ, wa hia wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn mwa hia do, afiangbe ọ wa o, amusẹ ọ wa o. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ.